Nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv Qab Zib kuj rov qab npaj tau ib txoj me dab neeg dua lawm thiab. Kuv yuav muab coj los mus tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau mloog ua kev lom zem mus li ib pliag tom ntej no. Es txuas ntxiv no thov qee koj lub sij hawm los koom nrog kuv thaum pib kom mus txog ntua rau thaum xaus, seb txoj me dab neeg ntawm no ho yuav tshwm sim tau mob siab thiab tu siab npaum li twg. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ces kuj txawm muaj ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob ntawd ces kuj txawm muaj ib tug txiv xeev laus lub npe hu ua Tooj Xwm. Tooj Xwm tus poj niam los yog niam xeev laus Tooj Xwm ces kuj tseem tab tom los mus suab ib plab me nyuam txog txog caij los so tas zog. Kuj txawm nyob los muaj ib hmo ces niam xeev laus thiaj li los mus so tau nws tus me nyuam, yog ib tug me ab ntxhais uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Tiam sis qhov uas txawv ntawm tus me nyuam ntawd ces yog hauv nws lub xib teg txawm cia li muaj kiag peb lub tias nyob ua ke. Ces thaum lub sij hawm no txiv xeev laus pom tau hais tias txawv kawg nkaus, ces txiv xeev laus Tooj Xwm thiaj li txawm mus hu tau ib tug niam tais poj saub tuaj mus saib nkawd tus me ntxhais txoj koob txoj hmoov. Tus niam tais poj saub ntawd los kuj yog ib tug niam poj ntsuam uas nyob rau hauv txiv xeev laus Tooj Xwm lawv lub zos thiab. Thaum uas tus niam poj saub tuaj txog nws saib tag ces nws thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus Tooj Xwm nkawd ob niam txiv hais tias, neb tus me ntxhais ntawm no qhov nws muaj peb lub tias nyob rau hauv xib teg yeej yuav tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim phem rau nws. Txhua yam ces nws yeej zoo tag nrho xwb, tsis muaj dab tsi kom nkawd txhob poob siab. Tiam sis qhov zoo tshaj ces thaum lub sij hawm pw kom nkawd tsis txhob nrog nkawd tus me nyuam pw koom ib zaj, vim rau qhov yog hais tias nkawd nrog nkawd tus me nyuam pw koom ib zaj ces yuav ua rau muaj teeb meem tsis zoo rau tus me nyuam. Ces thaum lub sij hawm no txiv xeev laus Tooj Xwm nkawd ib niam txiv thiaj li txawm tau ua raws li tus poj saub hais. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm txhua yam ntawd tsuas yog tus poj saub dag xwb, vim yog tus poj saub pom tau hais tias nkawd tus me ntxhais yog ib tug uas muaj txoj koob hmoov zoo heev. Yog hais tias tus me nyuam no poob rau leej twg tes lawm ces lub neej tom ntej yeej tsuas muaj zoo zuj zus xwb. Ces thaum lub sij hawm no tus poj saub thiaj li xav tau ib lub tswv yim phem dag kom txiv xeev laus Tooj Xwm nkawd tsis txhob koom txaj nrog tus me nyuam, es thiaj li yuav yooj yim rau thaum lub sij hawm uas tus poj saub yuav tuaj mus nyiag nkawd tus me ntxhais. Tom qab lub sij hawm twb dhau mus tau peb lub hlis, nkawd tus me ntxhais ces kuj loj zuj zus tuaj ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Nkawd tus me ntxhais no ces nkawd kuj txawm tau muab tis lub npe hu ua Suab Luag. Txawm nyob los mus muaj ib hmos neeg zej zog twb pw ntsiag tag, ces tus poj saub thiaj li txawm tuaj mus nyiag Suab Luag thiab coj khiav mus rau puag tom hav zoov, txhawm rau qhov yuav mus nyob rau lwm lub zos kom txiv xeev laus tsis txhob nrhiav tau. Tiam sis nws hnov qab mus lawm hais tias yam uas nws ua ntawd yog ib yam uas tsis yog lawm, vim yog li no nkawd mus txog rau tom ib tog kev xwb ces tsov thiaj li txawm muab tus niam poj saub tos tuag lawm. Kaj ntug tag kis ces tsuas tshuav Suab Luag pw ib leeg quaj ub aj rau hauv plawv zoov. Thaum lub sij hawm no muaj ib khub niam tub tsov, khub niam tub tsov ntawm no nkawd yeej ib txwm tsis tom tsiaj thiab tsis tom neeg hlo li. Hauv nkawd lub neej ces nkawd tsuas noj tej nyuag txiv hmab txiv ntoo xwb. Thaum uas tus maum tsov coj nws tus me nyuam ncig los mus txog rau ntawm thaj chaw ntawd, ces nws pom tau hais tias ua ciav Suab Luag yuav yog ib tug me nyuam ntxim ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Txawm yog hais tias nws yuav yog neeg tsis yog tsov li nkawd los tus maum tsov yeej hlub kawg nkaus. Ces tus maum tsov thiaj li txawm tau txiav txim siab khaws Suab Luag coj mus tu ua nws tus me nyuam khub lawm. Suav txij li ntawd los ces Suab Luag thiaj li txawm tau ua ib lub neej nrog rau khub niam tub tsov ntawd nyob rau puag tom hav zoov lawm xwb. Thaum lub sij hawm no lauj, nyob rau tom vaj tom tsev ces txiv xeev laus Tooj Xwm nkawd ib niam txiv sawv los ua ciav twb tsis pom nkawd tus me ntxhais Suab Luag lawm. Ces nkawd mam li kub tej kub taw nrhiav txij tau txij pe rau ub rau no los twb tsis pom lawm. Ces txiv xeev laus Tooj Xwm thiaj li txawm tau tso xov mus nug tag nrho zej zog los yeej tsis muaj leej twg pom hlo. Tiam sis ib qho uas txawv kawg nkaus ces yog tus niam poj saub kuj txawm cia li ploj mus lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm no txiv xeev laus Tooj Xwm thiaj li xav lawm hais tias txhua yam no yuav tsum yog tshwm sim los ntawm tus niam poj saub xwb ntag. Ces txiv xeev laus thiaj li txawm tau tso neeg mus nrhiav. Thaum uas lawv mus txog rau puag tom hav zoov ces kuj tsuas pom ib lub cev tuag ntxim li yuav yog tus niam poj saub lawm ntag, tiam sis tsis pom nkawd tus me ntxhais hlo li lauj. Thaum lub sij hawm no ces txiv xeev laus Tooj Xwm nkawd ob leeg lawv yeej tsis paub hais tias xyov nkawd tus me ntxhais ciaj los tuag los xyov yog twb ua tsov qub tsov quav tag li lawm. Nyob rau ntawm ib thaj tsam uas ze rau ntawm koog hav zoov uas Suab Luag thiab tus maum tsov lawv nyob ntawd, ces kuj txawm muaj ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob ntawd los kuj txawm muaj ib tug txiv xeev laus lub npe hu ua Tsuj Kais, yog tus kav tag nrho lub zej lub zog ntawd thiab. Thiab txiv xeev laus Tsuj Kais los kuj txawm tau muaj ib tug kwv lub npe hu ua Soob Leej. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd los twb yeej vim yog hais tias peb Hmoob ces yeej ntshaw ntshaw txoj kev ua nom ua tswv kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm no ces yawg Soob Leej nws thiaj li xav lawm hais tias yog hais tias nws tsis nqis tes ua ntej ces ib hnub twg tas nws tus tij laug lawm, ces ntshe lub meej mom nom tswv yuav poob los mus rau nws tus tij laug tej me tub me nyuam lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm no yawg Soob Leej thiaj li txawm mus ntiav tau ib tug yawg Hmoob uas txawj txawj tso dab kawg nkaus, kom tus yawg Hmoob ntawd cia li tso dab tuaj mus tom nws tus tij laug Tsuj Kais kom tuag. Ces thaum lub sij hawm no lauj, tus yawg Hmoob ntawd thiaj li txawm tau ua raws li yawg Soob Leej hais, Ces tus yawg Hmoob ntawd thiaj li txawm tau tso dab mus tos yawg Tsuj Kaim, ua rau yawg Tsuj Kaim mas sab kawg nkaus li. Ces yawg Tsuj Kaim thiaj li hais kom nws cov niam tub mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj. Thaum uas tus txiv neeb tuaj txog, tus txiv neeb saib zoj xwb, ces tus txiv neeb twb paub lawm hais tias yawg Tsuj Kaim ces tab tom raug lawv tso dab tos lawm ntag. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li txawm los mus daws tsuag tsuag tej khawv koob dab ntawd tag nrho. Thaum lub sij hawm no ces tus yawg Hmoob uas tab tom tso dab tuaj mus tos yawg Tsuj Kaim ntawd, nws txawm hnov mob nws lub hauv siab kawg nkaus li. Ces nws thiaj li txawm hais rau yawg Soob Leej hais tias, Ob, zaum no ntshe wb yuav muab tsis mus, muaj ib tug neeg uas heev kawg nkaus li lawm, nws twb tuaj mus cawm tau yawg Tsuj Kaim lawm. Zoo qhov hais tias nws tsis ua kom kuv tuag xwb, yog hais tias nws ua kom kuv tuag ces kuv yeej kawg tuag mus li lawm. Thaum lub sij hawm no lauj, yawg Soob Leej thiaj li npau taws vog thiab nws thiaj li xav hais tias, Yog kuv sim los mus xauj seb tus uas tuaj mus pab tau yawg Tsuj Kaim ntawd ho yog leej twg tiag, ua li cas nws ho yuav heev ua luaj li. Ces thaum lub sij hawm no yawg Soob Leej thiaj li ncaj qha los mus rau puag tom yawg Tsuj Kaim lub tsev. Thaum uas nws los xauj pom tus txiv neeb uas nyob rau hauv yawg Tsuj Kaim lub tsev, ces kuj txawm yog ib tug txiv tsev uas nyob rau hauv yawg Tsuj Kaim lawv lub zos thiab xwb. Tus txiv tsev ntawd ces kuj txawm muaj lub npe hu ua Vaj Tsheej. Thaum lub sij hawm uas yawg Soob Leej pom li no mas ua rau Soob Leej npau taws kawg nkaus li. Ces Soob Leej thiaj li rov qab los mus tsev thiab nws thiaj li xav hais tias, Yog hais tias haj tseem muaj yawg Vaj Tsheej ces ntshe nws lub hom phiaj yuav mus tsis tau. Cia nws mus muab yawg Vaj Tsheej ntsaig ua ntej tso, nws mam li ho ntsaig Tsuj Kaim tom qab. Ces kuj txawm nyob los muaj ib hnub Vaj Tsheej nrog rau nws tus poj niam thiab nws tus me tub uas muaj lub npe hu ua Tsheej Xeeb, lawv kuj txawm tab tom taug kev mus teb. Tiam sis vim yog Tsheej Xeeb nws ho tseem pheej yos tua nas tua noog, ces nws thiaj li txawm poob qab lawm. Thaum lub sij hawm no ces tsuas tshuav nws niam thiab nws txiv nkawd ob leeg thiaj li taug kev ua ntej mus rau puag tom teb lawm. Ib chim zaug ntev loo thaum uas Tsheej Xeeb lawv qab tuaj mus txog rau puag tom teb, ua ciav nws nyob rau puag tom no ntsia mus rau puag tom lub tsev teb, ces kuj txawm pom plaub tsib leeg kwv tij Hmoob tab tom tawm hauv Tsheej Xeeb lawv lub tsev teb los. Ib tug uas tawm lawv qab los ntawd ces kuj txawm yog Soob Leej ntag. Tiam sis thaum lub sij hawm no los Tsheej Xeeb kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, nws tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog cov kwv tij Hmoob ntawd lawv tuaj mus yos hav zoov es lawv tsuas los thov tsev so xwb. Thaum lub sij hawm no ces lawv kuj txawm tawm zom zaws los mus nkag rau tom hav zoov tag lawm. Ces Tsheej Xeeb nws thiaj li txawm taug kev tuaj mus rau puag tom lub tsev teb. Ua ciav thaum Tsheej Xeeb tuaj mus nkag nplho rau hauv lub tsev teb, Tsheej Xeeb mam li pom nws niam thiab nws txiv ces twb raug tua tuag pw ob pob rau hauv tsev teb lawm. Thaum lub sij hawm no ua rau Tsheej Xeeb mob siab kawg nkaus li. Tsheej Xeeb ces yeej ntseeg tsis tau hlo. Tsheej Xeeb thiaj li tau quaj nrov nrov thiab hu nws niam nws txiv tas zaj tas zog los nws niam thiab nws txiv ces yeej tsis hnov li lawm lauj. Thaum lub sij hawm no ces Tsheej Xeeb thiaj li txawm tau ua ib siab muab Tsheej Xeeb niam thiab txiv coj mus zais tag. Tom qab ntawd ces Tsheej Xeeb thiaj li xav hais tias yog Tsheej Xeeb rov qab los rau tom zos thiab ntshe yawg Soob Leej kawg yuav muab Tsheej Xeeb tua pov tseg thiab. Yog li no Tsheej Xeeb thiaj li tau ua ib siab khiav nkag mus rau puag hauv hav zoov. Tiam sis nyob rau hauv Tsheej Xeeb lub siab ces txoj kev ntsim siab yeej tseem nyob rawv hauv nruab siab tsis ploj. Tsheej Xeeb xav twj ywm lawm hais tias nws yuav rau rau siab mus kawm nws tej khawv koob txuj ci uas nws txiv tau qhia rau nws. Muaj ib hnub twg nws yuav tsum rov qab los mus pauj kom tau kev ntsim siab rau nws txiv xwb mas thiaj li tag. Nyob li ntawm Soob Leej ces tom qab thaum uas Soob Leej muab Vaj Tsheej tua tuag lawm ces Soob Leej thiaj li txawm rov qab los mus ntiav tus yawg Hmoob kom nws rov qab tso dab mus tom yawg Tsuj Kaim dua. Thaum no lauj, tus yawg Hmoob nws thiaj li txawm tau tso dab rov qab tuaj mus tom Tsuj Kaim. Twb yeej vim yog hais tias thaum lub sij hawm no Vaj Tsheej los twb tuag mus lawm ces thiaj li tsis muaj leej twg uas yuav pab tau Tsuj Kaim. Txog thaum kawg ces Tsuj Kaim kuj txawm tau tuag mus lawm. Thaum uas Tsuj Kaim tuag lawm ces Soob Leej thiaj li sawv los ua xeev laus kav tag nrho lub zej lub zos Hmoob ntawd lawm lauj. Nyob li ntawm Suab Luag, thaum lub sij hawm no ces Suab Luag twb loj tuaj mus tiav hluas nkauj. Suab Luag yog ib tug me ntxhais uas zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub tag zog. Suab Luag tej me tsoos tsho hnav ces kuj tsuas yog siv tej me nplooj hmab nplooj ntoos coj los mus ua xwb. Tom qab lub sij hawm dhau ces kuj txawm nyob los muaj ib hnub, Vaj Looj uas yog Soob Leej tus tub kuj txawm tau taug kev tuaj mus rau puag pem hav zoov txhawm rau qhov yuav tuaj mus lob tshuaj. Thaum lub sij hawm uas Vaj Looj tuaj mus txog rau puag pem hav zoov ces Vaj Looj thiaj li txawm tau tuaj mus pom Suab Luag ua ciav yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tiam sis nws tej tsoos tsho ces ho yog siv nplooj hmab nplooj ntoos coj los mus ua xwb. Thaum lub sij hawm no Vaj Looj tab tom xav hais tias yuav los mus nrog tus hluas nkauj ntawd txuas lus xwb, tiam sis thaum uas tus hluas nkauj ntawd pom dheev Vaj Looj xwb ces ua ciav zoo li nws ntshai ntshai Vaj Looj kawg nkaus, vim yog hais tias Suab Luag yeej tsis tau pom dua neeg hlo li. Ces thaum lub sij hawm no Suab Luag thiaj li fee hlo thiab taug kev nram nroos rov qab los mus rau puag tom lub qhov tsua uas nws niam maum tsov thiab nws tus niam laus nkawd nyob lawm lauj. Thaum lub sij hawm no ces Vaj Looj kuj txawm cia li kav liam lawm thiab, tiam sis Vaj Looj yeej nyiam Suab Luag kawg nkaus li. Ces los rau hnub tom qab xwb Vaj Looj thiaj li sawv kev rov qab tuaj mus rau puag pem hav zoov dua, seb nws ho puas yuav rov qab tuaj mus pom tus hluas nkauj ntawd dua lauj. Nyob rau hnub no ces Suab Luag kuj txawm tawm tuaj mus de txiv hmab txiv ntoo, txhawm rau qhov yuav nqa rov qab coj los rau nws niam uas yog tus maum tsov lawv sawv daws tau noj. Ces thaum lub sij hawm no Vaj Looj thiaj li tau rov qab pom Suab Luag dua thiab. Vaj Looj thiaj li txav zog los mus nrog Suab Luag tham. Tiam sis mas Suab Luag ces twb tsis txawj hais ib lo lus hlo li, twb yeej vim yog hais tias Suab Luag ib txwm nyob nrog tus maum tsov puag thaum me me los mus xwb, ces Suab Luag thiaj li tsis paub ib lo lus hlo li, thiab Vaj Looj hais los Suab Luag thiaj li tsis nkag siab hlo li lauj. Tiam sis tom qab lub sij hawm dhau ces txhua txhua hnub Vaj Looj yeej yuav tsum tuaj mus ntsib Suab Luag rau puag pem hav zoov. Ces Vaj Looj kuj txawm tau niaj hnub tuaj mus nrog Suab Luag tham thiab qhia lus rau Suab Luag, ces Suab Luag kuj txawm maj mam pib nkag siab lus Hmoob zuj zus. Tiam sis Suab Luag kuj tsuas yog paub xwb, nws kuj tsis muaj peev xwm uas yuav hais tau thiab. Tom qab lub sij hawm dhau ces Vaj Looj kuj txawm tau tuaj coj Suab Luag mus nrog Vaj Looj nyob rau puag tom zos Hmoob. Ua ntej thaum uas Suab Luag yuav los mus nyob rau puag tom zos Hmoob, ces Suab Luag thiaj li txawm tau rov qab mus saib nws niam thiab nws tus niam laus uas yog ob tug tsov rau puag tom qhov tsua ua zaum kawg. Los mus rau hnub tom qab xwb ces Vaj Looj thiaj li txawm tau nqa ib ce khaub ncaws Hmoob tuaj mus rau Suab Luag hloov, thiab nkawd ob leeg thiaj li txawm tau taug kev los mus rau puag tom zos Hmoob lawm lauj. Thaum lub sij hawm uas nkawd rov qab los mus txog rau puag tom zos, ces Nkauj Ntxhi uas yog Vaj Looj tus qhaib los puag thaum tseem yau yau, nws pom tau hais tias ua ciav zoo li Vaj Looj hlub hlub Suab Luag kawg nkaus. Ces Nkauj Ntxhi thiaj li txawm tau ntshai hais tias tsam ib hnub twg ces Vaj Looj ho yuav Suab Luag los ua Vaj Looj tus poj niam lawm, ces ntshe Nkauj Ntxhi yuav plam Vaj Looj mus. Thaum lub sij hawm no lauj, Nkauj Ntxhi thiaj li xav tau ib lub tswv yim. Ces Nkauj Ntxhi kuj txawm tau mus ntiav ib tug niam tais pog laus uas txawj txawj tso dab tag zog, kom tus niam tais pog laus ntawd cia li tso dab mus tom Hmoob tej qaib tej npua. Yog hais tias thaum twg Vaj Looj tuaj nug txog ces kom tus niam tais pog laus ntawd hais rau Vaj Looj hais tias txhua yam ntawd ces twb yog vim Vaj Looj coj Suab Luag los mus rau hauv zos es tej teeb meem no thiaj li tshwm sim, vim yog hais tias Suab Luag twb tsis yog neeg, Suab Luag tsuas yog ib tug nkauj dab xwb. Thaum lub sij hawm no lauj, ces tus niam tais pog laus ntawd thiaj li txawm tau ua raws li Nkauj Ntxhi hais. Tus niam tais pog laus ntawd thiaj li txawm tau tso dab mus tom Hmoob tej qaib tej npua tej tsiaj tej txhu, ua rau tuag pawg pem lug mus rau qab zej qaum zos xwb, ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem mas ntsib kev txom nyem lub siab ntxhov plawv kawg nkaus li. Lawv sawv daws ces yeej quaj qaws thov lub ntuj lub teb xwb. Thaum lub sij hawm no lauj, Vaj Looj uas yog Xeev Laus ib tug tub, nws pom tau hais tias ua ciav lub zej lub zos muaj tej yam teeb meem uas txawv txawv kawg nkaus, ces Vaj Looj thiaj li txawm tau tuaj mus ntsib tus niam tais pog laus uas txawj txawj tso dab ntawd thiab nug rau nws hais tias nws yog ib tug uas paub ntuj siav. Ua li ntawd es nws ho puas paub hais tias yog vim dab tsi lawv lub zos thiaj li muaj tej yam teeb meem zoo li ntawd. Ces thaum lub sij hawm no tus niam tais pog laus thiaj li txawm tau hais rau Vaj Looj hais tias, me tub, qhov uas muaj tej teeb meem ntawm no tshwm sim los twb yeej vim yog tus ntxhais uas koj coj puag tom hav zoov los ntawd ntag. Nws yog ib tug poj dab uas noj nyoog haus txias, tej qaib tej npua ntawd ces txawm yog nws tom xwb ntag. Yog hais tias tseem cia nws nyob mus ntxiv thiab mas ib hnub tom ntej no tej niam txiv laj mej pej xeem los kawg yuav raug nws tom tuag zom pes zaws zoo yam li tej tsiaj tej txhu no thiab xwb. Thaum lub sij hawm no lauj, Vaj Looj thiaj li txawm tau nug ntxiv rau tus niam tais pog laus ntawd hais tias, ua li ntawd es puas tseem tshuav lwm txoj hau kev lawm thiab? Tus niam tais pog laus thiaj li txawm tau teb rau Vaj Looj hais tias, tus poj dab ntawm ko nws tsis yog ib tug poj dab dog dig. Qhov uas zoo tshaj mas yuav tsum yog rhaub dej kub kub coj los mus hlab kom nws tuag mus xwb mas nws thiaj li yuav sawv tsis tau ua dab ntxiv lawm. Thaum lub sij hawm no lauj, ua rau Vaj Looj mas nyuaj siab kawg nkaus li. Lub sij hawm ib hnub dhau ib hnub, ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem tej qaib tej npua ces haj yam tuag heev tshaj qub lawm thiab xwb. Ces Vaj Looj thiaj li txawm xav hais tias txhua yam no ces yuav tsum yog suab luag lawm xwb ntag, vim rau qhov suav txij li suab luag los mus poob nthav rau hauv Vaj Looj lawv lub zos xwb ces thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no tshwm sim. Thaum lub sij hawm no lauj, Vaj Looj thiaj li txawm los mus nug rau suab luag hais tias suab luag yog leej twg tiag, puas yog suab luag yog ib niag poj dab noj nyoog haus txias thiab nqus ntshav nkaus xwb. Thaum lub sij hawm no ces kuj yeej vim yog hais tias suab luag nws twb hais tsis tau ib lo lus hlo li, ces suab luag nws txawm yuav ua npaum li twg los Vaj Looj thiaj li tsis tuaj yeem yuav nkag siab thiab tau taub txog suab luag. Thaum lub sij hawm no ces suab luag tsuas yog tau quaj thiab co hau tas zaj tas zog hais tias nws tsis tau ua xwb. Los thaum lub sij hawm no ces Vaj Looj yeej tsis ntseeg li lawm lauj. Lub sij hawm dhau los mus tau peb hnub tom qab ces tus niam tais pog laus kuj txawm tau mus qhia rau tag nrho zej zog hais tias qhov teeb meem uas lawv tej tsiaj txhu tuag tag npaum li ntawd los twb yeej vim yog tus hluas nkauj uas Vaj Looj coj puag tom hav zoov los xwb ntag. Tus hluas nkauj ntawd yog ib tug poj dab noj nyoog haus txias, nws lub ntsej muag lub cev moj zas lam zoo nkauj li ntawd xwb, tiam sis qhov tseeb tiag nws tus tiag tiag lawm ces tsuas yog ib niag poj dab uas noj nyoog haus txias xwb. Yog hais tias tseem cia nws nyob txuas ntxiv tom ntej no ces cov niam txiv laj mej pej xeem los yuav raug tom tuag zoo ib yam li tej qaib tej npua ntawd thiab ntag. Qhov zoo tshaj ces sawv daws yuav tsum koom siab rhaub dej kom kub kub es muab tus hluas nkauj ntawd hlab kom tuag mus, mas nws thiaj li yuav tsis ua dab los mus tom tau tej niam txiv laj mej pej xeem ntxiv lawm. Thaum lub sij hawm uas tej niam txiv laj mej pej xeem hnov tus niam tais pog laus hais li ntawd ces ua rau lawv sawv daws thiaj li txawm tau ntshai suab luag kawg nkaus thiab lawv sawv daws mas ntxub ntxaug txog suab luag kawg nkaus li lauj. Ces lawv sawv daws thiaj li txawm tau tawm ncauj tawm lus hais tias kom cia li rhaub dej kub kub muab suab luag hlab kom tuag, Yog tsis li ntawd ib hnub tom ntej no yog hais tias lub zej lub zos haj tseem muaj kev ploj kev tuag tshaj qhov no thiab ces seb leej twg yuav yog tus los mus lav. Thaum lub sij hawm no los Vaj Looj xav tsawg zaj los ua ciav zoo li txhua yam uas tus niam tais pog laus ntawd hais yeej muaj tseeb tiag. Ces Vaj Looj thiaj li txawm tau txiav txim siab ua raws li cov niam txiv laj mej pej xeem hais. Los mus rau hnub tom qab kaj ntug txoog ces Vaj Looj thiaj li txawm tau txib tej niam txiv laj mej pej xeem rhaub tau ib lauj kaub dej kub kub tag zog rau hauv plawv zos, txhawm rau qhov yuav npaj coj los mus hlab suab luag kom tuag mus ntag. Lub lauj kaub dej ntawd mas tib lub loj tsis loj li lauj. Thaum lub sij hawm no suab luag ces tsuas tau quaj ib leeg tsis pom qab yuav ua zaj twg. Tej niam txiv laj mej pej xeem ces qw ib tsaug ib tsaug kom cia li muab suab luag tua pov tseg. Thaum lub sij hawm uas lub hnub tshwm liab pliv rau puag pem npoo ntuj xwb ces Vaj Looj thiaj li txawm tau coj kiag suab luag tuaj mus rau puag tom plawv zos uas yog qhov chaw yuav npaj muab suab luag coj los mus tua pov tseg. Es ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj tseem koom kuv thaum pib los mus txog ntua rau thaum xaus no thiab. Nyob li ntawm zaj dab neeg Tsheej Xeeb thiab suab luag ntu ib ces kuv yuav muab piav coj los mus tso tseg li no ua ntej tso. Es thaum kawg no yog hais tias koj ho nyiam kuv cov dab neeg tawm duab li no thiab ces ho pab tsa ntiv tes los yog tiv tas los yog lub tswb rau kuv, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav pom ntu ob uas yuav tawm txuas ntxiv tom ntej no nawb mog. Txawm yog hais tias kuv ho ua tau qeeb me ntsis los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem yuav caum thiab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub ntsiag muag luag ntxhi. Es peb mam li los mus sib ntsib nyob rau ntu ob uas yuav tawm sai sai txuas ntxiv tom ntej no nawb mog.